Ai sí, ai sí, e ora a yega, e ora a yega pa nos drenta mesora den e segmento pa loke ta trata awe, e segmento di tópiko i tambe Naila Bonsa kiko nos tin un karta interesante tambe ku tin un tiki te bangan ku e tópiko di awe. E tópiko di awe for di meinta nos a divulg'é kual ta Plaka por kumpra amor? Ki bo ta pensa di esei? Bo ta pensa ku si un persona tin dos, tres, laga nos bisa e saku ta poko yen, e por kumpra amor? E por kumpra e afekshon ei di un otro un persona? Wèl, laga mi kuminsá na bisa un danki un bia mas pa tur esnan ku ta den sintonia atrabes di nos retnan sosial. Pa danki pa tur e komentarionan i tur e sharenan i e dushi feedbacknan. Nan ta asina wèlkòm, asina kaluroso. Pabo mi ta si. Pabo, pabo, pabo. Anto, kòrda bon ku e siman ki ta e siman ku bo tin oportunidat di gana premio debí na bo partisipashon den e programa. Kòrda ku mi ta bai hasi algun pregunta, p'esei ta sumamente importante pa bo ta hopi, hopi skèrpi pa loke bo ta skuchando den e programashon di e siman aki, pasobra e preguntanan ta bai navegá den e rango ei. Den e programacionnan di e siman aki pues mi ta spera cu bo ta bezig ta scuchando profundamente tur cos, ok? Pasobra natural mi ke pa bo ta e feliz ganador toch? Want e premionan ta sumamente leuk, kier men bo no ke keda afo. No laga bo nomber keda for di e tombula of e wiel pa bo por tin oportunidad di gana, ok? Ban den topico, ban den e topico di awe cu ta si practicamente bo por cumpra amor cu placa. Hopi hende ta pensa esey berdad. Ya, nos ta bibando den un mundo asina moderno tambe caminda hende ta pensa cu bo sa, mi por cumpra amor, mi por malcria e persona kende e persona aki ta keda cu mi, si mi por fungi pa tal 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 motibo pa e persona aki e ta keda cu mi. Anto einan nos tin ku bai. Di bèrdat bo ta kere ta bale la pena pa bo ta den un relashon òf kualkier un un band pa motibu di kosnan materialista, basically pa kos? Òf bo ta kere ku eigenlik amor ta un kos ku mester bin gewoon natural for di bo kurason, dushi, humilde, bunita? Pasobra kiko ta bai pasa na dado momento ora tur plaka kaba? Ora bo no por duna e luho mas of ora bo no por ricibi e luho mas, bo ta keda ke persona? Con bo ta bai hinca esey den otro? Kier men, ya, tin bia tin hende nan tin nan gustonan apart, osea, bai restaurant, kiko kiko, bisti, etcetera. Anto ki ta pasa ora nan yega un punto caminda no tin esakinan mas? Kiko ta sobra? Ki bo ta keda cune? Bo dignidad. Esei ta un. Anto bo ta kere ku di bèrdat ta bale la pena bende esei pa motibu di plaka, pa motibu di sèn, pa motibu di kos, pa bo bisti, pa bo lusi, pa ke mira? E kosnan ei ta mal hairu so bo por trese riba bo. Anto e ègt, ègt no ta bale la pena pa Bo pèrdè bo mes den sèn. Sèn ta algu nesesario, sí. Entrada ta algu hopi nesesario pa nos por biba. Nos no por biba sin entrada. Dus e ta un parti fundamental di bida. Kaminda un hende mester ta traha, mester tin entrada pa asina e por tin, bo sa, su, pa e por kubri ku kostonan di bida. Pero pa esei ta e kos di mas importante. Pa luho? Sí, mi ta un di erg. Pero kada ken tin nan preferencianan, anto nos no ta e pa huzga niun hende. Anto, basicamente riba e feedbacknan ku mi a haña, mayoria hende a bisa ku no, ku plaka no ta supose di kumpra amor, pero e realidat sí ta ku e ta hasié. Anto tin bia bo ta kere tambe ku bo ta yuda un hende òf bo ta Cumpra un hende kesaki, manera e mira un persona cu tin un tiki mas fondo cu bo, e ta bay laga bo tambe. Tin un historia cu mi ta bay conta na final, cu nan a conta mi ayera. E ta chistoso, anto pa mi no keda hari, mi ta conta te na final ora mi caba cu Naila Bonsa kico, kico un di mi fanaticonan a conta mi cu un conoci di dje a pasa den dje. Dus concluyendo e parti di. Ku plaka por kumpra amor? Tin hende ta bisa, tin hende ku gewoon ta kibrá di kurason, nan no ta interesá den amor pasobra nan no por kome amor. Bo no por husga nan tampoko. Pero tambe bo tin hendenan ku ta bisa, no, plaka no por kumpra amor. I mi tambe ta di akuerdo ku esei. Mi ta haña ku bo dignidat mester ta ariba di tur kos, anto bo norma, bo balornan ku bo prinsipio. Entonces si bo ke algu bai traha p'e. Anto ere bo tini segun bo forsa di bo sodó di bo frenta. Dus esei ta básicamente e tópiko di awe. Si plaka por kumpra amor, anto ki bo opinion ta riba esaki? Laga nos sigui mesora pa Naila Bonsa kiko. Anto e storia ta bisa lo siguiente. Un konosido tabata traha duru den dia pa gana hopi plaka pasobra e tabata kere ku si e tabata tin hopi plaka e pareha di dje lo a stim'é. E ta kumpra regalo karu p'e, e ta manda flor tur siman p'e, asta e ta organisá un biahe di luho tur na rosa ku kos paso e no ke pa su pareha bai lag'é. Wèl, e konosí aki di mi a pèrdè su trabou, anto el a pèrdè tur tur su entrada. Ora ku el a pensa ku ora e yega seka su pareha, anto ku e pareha lo a bisa, Hey, bo sa, mi tin algu den savings aki, no worry, I got you. E jufrou a bai lag'é dentro di tres dia. Awor e ta su so, e ta kanando riba kaya, e no tin kas, e no tin outo, e no tin nada. Anto riba dje praktikamente tambe E mal notisia ta ku el a draidor. Debí na e sirkunstansha aki i e echo ku el a wòrdu rechasá despues ku el a pèrdè práktikamente tur kos. Bo ta mira e magnitut di e echo di ora bo kere ku práktikamente bo ta kumpra un su affection anto kon bashí bo ta keda tantu emoshonalmente pero tambe físikamente. I mentalmente hopi jammer e storia aki ta. Anto mi ta spera si e sirbi komo un les, komo un eye opener pa hopi di nos ku ta pensa, hey bo sa, laga mi wak ku mi pasa kumpra mi yu, òf kumpra mi pareha, òf kumpra un amistat, sin pensa ku hey ki ta pasa ora bo no provide e loke ku bo ke duna e amistat ei. Bo a komprende? E ta hopi difisil. E ta hopi dificil no mi ta kere cada ken cu ke algo den bida bay traha p'e, spaar p'e, yega na dje, pero no cumpra amor, no no regala bo mes pa cos, helemaal niet, eseynan no ta moralnan y normanan di balor di bida. Y awor pa e parti pret cu nan conta mi ayera, cual ta un verhaal similar, caminda cu nan a bisa mi cu un amistad di nan, E tabata ta ku un persona, anto e no tabata, e ta tin problema ku su gebed. Anto e persona ku a namor'é, a namor'é asini, sin e gebed, dus sin su djentenan. Anto el a bira paga pa e drecha nan, buta djente falsu, buta hasta djente oro den dje tur kos, fix tur kos. Wèl, den un record time, ni ménos ku tres luna ku e persona ke kabi fix, fix e, buta djente ku kiko tur e kosnan ei p'e. El a hasi bam, baha bai lag'é pa un otro un persona. Anto mi ta kòrda ora nan a konta mi, nan di ku mi Naila, ku ta ami, e ta ña, e ta ña tin duna mi e djentenan bèk. Anto mai e kos asina chistoso pasobra bo ta bisa amo kon bo por abusá di e forma ei bèrdat di un hende. Anto e manera ku el a tres'é dilanti tabata hopi prèt. Pasobra bèrdat bo bisa ey bo ke bai bai numa pero na mi tur e djentenan ku mi a a kontribuí kuné den e relashon. Ey kosnan chistoso. Pero kosnan ku ta pasa. I mi abo ta hendenan ku ta duna bo regalo ku kos anto ora bo split nan ta tuma nan bek bèrdat. Asta djente figura bo. Ay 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 bida. Mi ta spera naturalmente ku e topiko di awe tabata algo interesante pa bo i tambe e karta. Anto mi ta anima bo pa bo sigui nos atrabes di nos medianan sosial, like, comment i share pa asina bo tambe por ta e felis ganador. A lo menos e number ku ta bai kai den e tombula den e wheel pa bo por tin oportunidad di gana un tremendo premio, ok? Laga nos sigui naturalmente na radio, anto un brazonchi pa tur mi dushinanan a traves di rednan social. Chau chau!